shine. Our God is good, and He is the faithful one. Hallelujah, hallelujah, to the one from whom all blessings flow. Hallelujah, hallelujah, to the one whose glory has been shown. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hands. We will stop and give you praise, for great is thy faithfulness. I still remember the day you saved me, the day I heard you called out my name. You said you loved me and would never leave me, and I'll never be the same. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hands. We will stop and give you praise, for great is thy faithfulness. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hands. We will stop and
Hallelujah. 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 Mele ave sau patina via ele tua le tu lao le tai au. Amen. Via le tua le tai au. Tai mai fo lo to so fua mai se ola. O le au fainga lo nei. Ia fa mandianga le tua. Fa popo si aso ia te o male malosi. Se malosi fo i te sua i mai le tai au. E sangi fia mai le nei tai au. Amen. Se fa feloa I lo tua. Amen. Ia o te fa feloa I atu I le paia man mamalu fo le tatu ngaluenga nei mangele. Ia I le sua I fo I sunga I fa fenga inga lango nei. Mai se to I ina mo tu faletua. Su fo I sunga I ti a kono. Ia li I matamaitai, ia mi se fo ia li ia mafaletua fo I. Lo fo le tatu e kalesia mai lava I mau te tele. Ia se o lava I mau naiti. Na yo tatu tina, matama, matutua, au sina, o sa wao tamaitai. Ia matu te whawhiloa I atu I le suafa manu maloro tatu li Iskirisu. Amele ave sau patina le nei tai au. Hallelujah. Whamaonia lo tatu tua, I le nei tai au. O tau pa ia mau tau sa fale atu nuu. Ia nunu atu ia whatine tau sala. Ele o ai se upu ma se whamtalanga. Wa e ta otua ia ai o le papa lava I le ngae. Au le nei au ia mai pa ia ma mamalo le tua. Tatou te tiu ma tatou se e iai ma tatou ai ule le nei au.
Ilona whamaoni a te tātou. Amen. Amen. Wai le opo foi male. Tulanga foi le wala au pa ia le tua se tātou taitai apostolo. Amen. Ia o tātou langona ina foi ia le ti ngā. O le loi mata malingi. Amen. Amen. Ia ele nei vai yaso. I tulanga foi le wala au le tua apostolo. Ia. O tātou lavo suli le au pa ia. Ia le ise le langona tulanga lo ia nei. Ia o le tulanga foi le o susua i foi le sunga i whawhengainga no foi le no foi o tawita ia o no lai whatsia tula o i Samoa i tulanga o tō teimi o tātou apostolo. Ia ai al tatonunga. E oli a e uoti a keriso. Amen. Wow, ia le tātou whamoe ola. O le saifua ma le ola le apostolo. Wai a le atua. Amen. I le nua umana ia fola ina mo i tātou. Amen. Ia le ni tai au. Ia. Tulanga fo ni tai au ia se manatu. Malau tuai loto pa ia ma loto mamalu. Se o tātou tula i whaaloalo si na minute. Se o tātou toi manatu i ngā luenga. Ia mai se fo le soifua sa saa. O le sunga la apostolo ina ia whataunu le wala au le atua. Ina ia whaola ina le lalolangi uma. Ma o le tala le i tuni manu e whao ni lalolangi. Amen. E ala le ia keriso Yesu. Ia tuina atu se minute le te. Mo ini ai matatu. Fifi le mua i luma o le atua. Hallelujah. Wow, tu ioluma mosovinga malanga loutamae laufaunga. Hallelujah. Tātou usua tuai, hallelujah. Whaafela ile ngango le tua le nei tae au. Wautu ioluma mosovima malanga lotsamae laufa
Tamao le tupa ia o le tupa mana. Ele faia so mato loto lo mato tama. Ai faia lo fila ngalo. Ele tao mato mai no no malua tu la fio la fao mamana. Sei fao mato ia ia mato tangata. Ine mato fati no ino mato tiute. Fala fala la fionga. Ina ia inga yo mato loto lo mato tama le nei tao. Tama mato te mo bia la fao ngalea. Engau sia ai lea mo le polonga. Si tia ni a venga le nei taialo matu tama. Ina ia mi ia i lau o fio lo matu tama. O fio mai ai lo mamalu o lau matanga o fie. Whaafuina i matolo matu tama le nei taiao. Hallelujah! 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 You welcome Holy Spirit! Pati lo utua le nei tai ao. Ma tote a pene ya te oil lo mato utua. E pa ia le ba oil lo mato li e. O mato ya e nei tai ao le amatai no sounding ale li e. Mato fa te tele nga pa ia. Awa o mato te tonolo o ya oil men nei. Mai se o fatu muina le nei fale lo mamalu. Ai mai se le mana fa o la o fio te fa o ina me uma o me fa nga luenga. Ai olo fa penao na fa ngai na wau vi inga lo mato tua. Ko ya tu vi inga ya te oil nei tai ao. Hallelujah. No lo swa fo Yesu Kristo. Amen. Amen. Kalesia o ni ngali ya te oil. Mana tu nei tai ao. O ese fo ilo su mai fa lo le tu nei tai ao. Ta pena lo loto fafta ia te ia. Atono le te tau failo. Le meo lo ia ita tau le ne yaso. Mai se le fe ngai o le kalesia wow. Ia ono o le mala upa ia le tua i le tatu. Ta i me le kalesia. Na no fa manatu lava ia te oe. Awone ngalo ia te oe. Ono te ta ilo maa fau. Le meo lo ia le tatu te ta i le tai ao le ne. Ta pena lo loto faftai. Faftai no tua ono lana au auna. Faftai no tua ono leo la sa o lana au auna. Natu ele ai longo yese se o le ne fale. Ele fa pena ona o yai le fatu lea. Ma tupo ele le fatu lea. Pena yai le tai ao nei. Pena le kale si ta pena lo loto te faftai. Le ngate te whaftai manui o le tua lo ia te oe. Whaftai lo wainga. Whaftai i le whaunga ino lo soifua i le tua. Whaftai fo i mo lana au auna. A o soifua mai o ia. Nei tai au. Tato uso o tue nei pese. Whai mai le upol pese le nei. Ia sanga whaftai ia. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Awa lava ne te whaunga. Se me lo loto nei tai au kalesia. Praise the Lord. Yes. Hallelujah.
fafetai le famanu ia siti akeriso lo utupu uangela ungangana e atalatala leso siala leo o alfa manuia batu apa petai mesei afia maya o entafia mai sile pa petai le famanu sia siti akeriso lo utupu uangela ungangana e atalatala leso sia male o alfa manuianga batu apa petai pesei afio maya o entafia vai sile fapetai le famanu sia siti akeriso lo utupu uangela ungangana e atalatala leso sia male o alfa manuianga batu apa petai pesei afio maya o entafia mai sile fapetai le famanu tia siti akeriso lo utupu uangela ungangana e atalatala leso sia male o alfa manuianga batu apa petai pesei afio maya o entafia vai. Hallelujah. Kalesia fale watu wafanya ilo mtu wanilitaya. Watu wao never know I taya tu ayate. Ataya mtato tatashi. Ataya na soi force sana. Mesira wa my tele. Awala milana wa wale. Fayona mawale nitaya. Fayona July. Fayona time so my whole life. Taila na uso mapenda na fuso. Taila sana. Pamudanga na tuwa. Kalis. Taimolo wainga. Onengale yate ona fatai so sumea. Mele ukule tuwa. Awane ngalo no tatu fatai yate ya. Hallelujah. Fa tatu mole ola male malosi. Tatu fatai yate tatu. Aya pamudanga na tuwa tutono wainga. Tono ngalwenga. I may say, all the time I know all the answer. I may say, if I know also it's what it's done on hallelujah. After you to hallelujah. After after you matter, I'm anointed away your boy matter. And then I fire no matter. Fata Malaya, Mato King, Mato Sexual. Up and down a for I know Mato Lotto in the Chayao. Fatayo when we are totally Calesia. Fatayo when we are totally Mato Ina Tentasi. Fatayo Tenta Ina Tos Kielo Mato Yai. Fatayo Mano Toto Yesu Kiriso. Kabasa Sauna Yaloma. Mato Yay, they got it Toto Aina. No form of a television, totally falling. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sile fapetai le famanu ia siti akeriso lo
tupu uangela mangana e atalatala lesosia male oa ufa manuianga matua papetai beseiai afia maya oe tafia bai. Hallelujah. For your trying to be like your oil on my church. Your family we know oil in the time. Hallelujah. Hallelujah. Kalesia oni hallelujah. Let's see why I'm going to see Leon time all out. Tapo ingat mesi. Tatu fai ngabi inga. Si if atu se siva eti fa taya lo tua. Ailenga te le te bibi ya te ia. Mai me umala volutino te fa fear ya te ia le tai out. Praise the Lord. Only. Hallelujah. Oli ele aliki, oli amavivi, e fama oli na lofa tuno abu asilisili. Oli ele aliki, oli amavivi, e fama oli na lofa tuno abu asilisili. Papale ina ole mamalu male manale paia oyo paia na ele malosi male poto pulea o etama Watato wola fia maayo na manuia talu ayoia Yesu le Mesia pepese ai haleluya Watato wola fia maayo na manuia talu ayoia Yesu le Mesia pepese ai haleluya Papale ina ole mamanu male manale paia oyo paia na ele malosi male poto pulea o etama Oli le ali olo umalosi Oli Olo umalosi Yehova oyo sabaota Fama wolo walofa Wefilemu lele olo wala Wae amayale sa olo toma Yehova oyo sabaota Fama wolo walofa Wefilemu lele olo wala Wae amayale sa olo toma Oe ole api mama Kupula oe sili atu ilo lela Te pulu pulu ile matango pie pa baba unaba Oe sili atu ilo lela Te pulu pulu ile matango pie pa baba unaba Papale ina ole mamalu male manale paia oe paia La ele malosi male poto kulea o etama Tumayunga esiva Lalo Pato pati Alalama pepese Iletu alelani Abatumima Tumayunga esiva Nalo Patapati Alalanga pepese Iletu alelani Amatuinga Paneleina Tumayunga esiva Nalo Patapati
pese yetu walelanyi abatumiba waneneina abatumiba waneneina. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Famanu watu ya Yehova Omea umafoi Oitotonu ya teaulia Famanu watu Hallelujah.
na oil macho macho te ala langa ngai ile ao macho fale atu ile ia oil macho e pa ia oil es
mātou vivi te oe. E te whapale e mātou. A mātou fusi te whaea ea o mātou. Fui lelo mātou tua o mātou ala langa ia te oe ni tai au. Mai le tae leo mātou loto. Se o mātou whamanu atu. A waelea ia se isia tua. O mātou afu e vinga wana o oe. Wana o oe lo mātou tua. O lepa ia oe o Israel. O le te tau ia e le vinga. O mātou ala langa ia te oe. Ni tai au. Ia whamanu wina. Lo lava suafa lo mātou tua. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ni tai au. Hallelujah. Hallelujah. Mātou whaftaia oe. Whaftaia nganga pa ia. E nao no mātou. Ia le ngai oe o lo mana. Ni tai au. Se ia suoto si mei no mātou loto. Fio ai oe lo mātou tua. Se o mātou la muna ina oe. Ni tai au. Hallelujah. Hallelujah. For ia tu lo le vi ia te oe. Oe o le tua whamau. Hallelujah. Praise God. Praise God. Ia vi ia oe. Ia whamau. Ia suafa. Ale oe le Ilona no foali Ofu ile vinga Ufalele ina Semua ile nei malu-malu O angelu alato si omia
Hallelujah. Hallelujah. Mati sabiga kai le tua le chayao. Hallelujah. Lia oi le tua. Lia oi. Wa ne se ta se tu sa pala wa fio le tua. E pa ia e mamalu oi. Le ai se ta se sili o pa ia e mamalu oi le tua. Lia oi le chayao. O lo vi inga na. Bawa se meu ma fai la fa na wa vatu le vi inga ma fa tanga toi. Vi ia yo taman le chayao. Hallelujah. Hallelujah. A tatou ia le mamalu le tua le chayao. A wane se ese lo loto lo fina galo le chayao. Tu mai lo loto tu fatasi atu tatou loto le chayao. Tatou te vala au le mamalu leo le tua. Hallelujah. Ta ua sunga la apostolo, sunga ya miliamu le tua. Ia le mamalu lo a ngai mai. Hallelujah. Se tolu e kalisia se ese le worship center. Ne mamalu leo tatou nau yai. Nau yai. Chayao le nei. Hallelujah. Yai se meu mamafa no mafau a mea ia whama maina no mafau. A tatou te vala au le nei chayao. Ai mai se nga ngana se ese. Nga ngana le mawhai al tia polo e le malama ai. Na o le nganga o le tua. Speak in tongue. Tala noa atu le tua. Ma nei lo tala noa yai a mata loa. Tala noa yai awa lava le ese be whaarmi lave chayao nei. Speak in tongue. Hallelujah. O santo kolote. O kolote te pra santo. O sokolote. O sokolote te. La fatese favor bole fisa son mai. Nga gana se ese. Hallelujah. Speak in tongue, Lord. Hallelujah. O santo kolote. O sokolote te prato. O sokolote te prato. O sokolote te. Akurato, o corote te santo, o chocolate crato, prato corote, o socrote, o socrote corote te petato, o socrote, o prato, a socorete, o socrote te prato, o socrote te prato, o socrote te petato. O socrote pesato, o socroco pesato, o socrote, speak in tongue, hallelujah, hallelujah, o santo corote te, o socrote te pesato, corote te calato, o socrote te pesato, o socrote te pesato, o socrote. O socrote pesato, o socrote pesato, o socrote pesato. Hallelujah, hallelujah. O santo corote te, hallelujah. O santo corote te pesato, o socrote pesato, o socrote pesato, o socrote pesato. Hallelujah. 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 Mafuta tu pe oi mamalu le tu le chaya. Awa telu ese mamalu le chaya. Hallelujah. Oh yes, this. Ile atua etu
tasi. Haleluya. Mamalu lava Oh yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ole tolu tasi paia ale vale omeka o Yehova e matautia Hallelujah. Oh yes, Jesus. Fatele asu flaupati ya te neita ya. Ele ai lava se tu sama ya neita ya. Favetai lo vatasi ma neita ya. Evi ai oe le suafa to tas. O ai mamalu e pa ia lava oe. Wala au ya te oe neita ya. Ngalue mai oe le li ie. Ma faya me uma le vatasi ma yo oe nga pa ia. Foi pervi inga I lau fio. Ono o Yesu ala langa il fa na wale tua. Hallelujah. Fa tele sa pati ya te ia neita yao. Hallelujah. Atonu ele toi fasirise famtaranga neita yao. Fa ilo tu foi. Lemsi a mese foi. E tu la neita yao tu langa pe na ia foi. Tato ekalesia. Ia te tau ia te oe ele se aso whanua noa le aso nei. O le aso fia wape nana a wai o ia. Ia ao le atua. Ele se aso la tate whanua noa ai. A le aso e whafoi le vi inga le atua. Le aso fia o viri amu mawhoi. Wa ia ao tamatau o le atua. Whamai alfeta lainga le atua le awauna le ie man whamaoni. Ulu fale mai le fia o lawari. Lea tātou te vi ia le lofa ma le anga le leo le tua ne tai au. Al tu lai ne tai au. O le wha malosi. I le sifurua ma le taulang. O le wha malosi mo oe o le wha malosi mo I mātou ia tu lai atu I le asa ma le asa. A wā le ola fōhai. I le tua manonga finga ngalo. Ai, whamai ale moanga ngana wape nana ngana ila au whaito whāle atunu. E tupu mea avea. Whamai e tupu mea avea. O le ala I le pule o le tautua. Whamai e manuia tangata whohai. Tupu mea avea o tangata e whohai. E whohai ia e tupu ana whamanianga. Tono longa aina. Iese tasi o ainga na matonu. Tasi tā kai whaianga pisinisi ta avali. Pasi. O le fia ta te whaitaulanga I le atu. Awa ia whaitaulanga tanga ele pa uilalo. Awa ia umar whainga taulanga. Te wai atu alu atu pasi ta ilua. Le wha mauni ai e tupu mea avea. Tanga ta le whainu whai ma le loto I le atua. A netai au. O te fia wha malosi ia te oe. I tangata e wha amu ia atu ia te oe. Awa wha amu ia stangata ia te oe. O oe tangata manuia. E le se tangata e
whapele e ita ia te oia, e whapete whaamu ia. Nā tangata wa manuia, e te whaamu ia. Lea lau te whaamalosia ne tai au. I le salamo lea e bua mua. A tonua sira fia o malitato e karesia. O le manuia tangata e maualo na loto i le atua. Whai mai amu ia tangata e le sa vali le whiwhiringa a me leanga. E le tu foi o ia e le alau ea sala. Ai nau o ia le tula fono iova. E mawhau foi a ia le tula fono. I le au ato tangata le maulona loto i le atua. E au auna i le atua ma le loto atoa. E wha maoni lana au nanga i le atua. Whai mai le salamo le se lau masifuma le lua. E tangata le wha amu ia tangata manuia. Amu ia tangata e matau ia iova. O lo fia ia na polo inga. E ilo na fale le o loa ma me tele. Wai le maa na ia tangata e fia ma matau le atua. E le se mea taitasi, e le manuia taitasi le tanga mai ai. O loa no ingo mea ato atoa. Ano le atua mea ato atoa e ninta mai mea. Le lai whai ua tuai wha mahalosi ne tai au. I le whalinga le e lua se fuma le lua. Whai mai, wha au ta fo o te vave alu atu. Wa ia te au le taui. O te taui taitasi atua ia tusa mahana mio ua whai. Aleluia! Ua saule li e whamanuia. E whai watu le tau. E le ngaula me o le whai. Saule tu e whamanuia lau au nanga i lau furuai. O le alau au nanga. O lau whai pese. O sau group. Whamanuia le atua. I nei tai au. Whamanuia mai le atua i lau. Whai ngā tau langa. Ia ne le manuia o le atua i tonu a inga teitasi. Ngā lue ma lau whai ngā luenga. Lau whai pese mo stato pese. Wale au ina alfoa i nei tai au. Aleluia! Ai fia siva mai ai. Aleluia! Oli e le alii. Oli e mabibi. E whamaoni olo na lofa. Tuno au o sinisini. Oli e le alii. Oli e mabibi. E whamaoni olo na lofa. Tuno au o sinisini. Va palei na ole mamaru male manale paia o paia la ele malosi male poto kulea o etama watato wala pia ma ai ona manuia talu ayoia Yesu le Mesia pepese ai haleluya. Papa le na ole mamalu male manale paia o paia la ele malosi male potopulea o etama oli le ali olo malosi oli Ali, olo umalosi. Jehová oyo sabaota, baba walofa. Opilemu, ele olo wana, wae amayale saolo tona. Ole apimama, kukula oe siria tuilo lela. Se pulu ile matango pie baba baulaba. Aleluya. Papa leina ole mamalu male manale paia oyo paia na ele malosi male potopulea o etama. Aleluya. Yes, this. Ma ele falo ma lo ao. Tato siti atu le foa i nei tai au. Di ia oe ta mai lo le lei ma lo wha maoni le nei tai au.
Mato tutula ine tayao siti atu le foa ya la whanau ne tayao. Wala au ya tu ine tayao. Che lofa fa pa ia fa manuia le foa ya la whanau. Fa manuia fo ye wasi yasi man ne tayao le li e. Ya fa manuyanga le li e. Fa manuia e o lufi lufi ina le che le ni le li e. E ya le poto le li e lufi ya le li e. Anga le le fo la whainga luenga. Mo le au ino le taulanga le li e le asa ma le asa. Ia lau whamanu yanga le li e. Wala au yatu e ne tayao ngā lue mai o e ne tayao. Fo i pelvi inga i lau fio. O Yesu. Amen and amen. Abele tui ave sau patina vi ele tua le ne tayao. Amen. E o tula ia tu le ava ma le whaaloalo le ni tai au. I le tātou taulanga le whapitoa. Ia o le ua mai au na whiloa i full committee. Ia a mei se fo le sunga le whawhengainga. E fia whaia se tātou taulanga whapitoa. Se taulanga ofo alofa ia i le wharitua ia la vina. E mei se fo le lofo ialo. Ia ila le whamoe le ni tai au. Ia te tonu fo i le o tau whaalongolongo le whamalosi. I le ni tai au. O le tua ia o le tua manuia. O ia na te fua i mai mea ato toa mo o tau. Maisi o tau a inga. Amen. O le ase mea wa tu e le tua e lo loto e te fua i ai. Ia fiso soani le tātou mea lofa i Samoa. I fatu e alavina. Ia e le po se lilo. Oli, oli! Jehova oe o sapa o sa, Baba bawa lofa, ukile mu, lele ya la uwana, wale amaya le saulo tona. Oe ole api mama, pupula oe sili ya chuilo lela, se pulu pulu ile matango pie Baba baulava. Papa leina ole mama lumale manale paia paia na ele malosi male poto kulea oetama oetama oetama. Hallelujah, hallelujah. Tamao mato oli oli mamato papa patipatia lo lofa malo fa maoni ya te mato. Bewa e foa yo mato lima. A vea le tamau se taulanga ofo ina atu.
Me se foi se o mātou tina ia la vina ma le nofo i alo lo mātou tama. O se ipu a suina, se ipu vailo mātou tama. Se meo foa i mo le au pa ia lo mātou tama. E le fo i fua lo a au wha manuia i lau whanau. Le nei tai au tama wha manuia se mātou e ka le sia. I o lato loto atu i lau o fio. I wha monianga tama wa oe. E leo le tangata, e le li liu oe lo mātou tama. E te wha tau nuina au folfolanga. E tau nu fo i au folfolanga. E fua mai fo i au folfolanga i o mātou tangata ma mātou ainga. O mātou whanau ma whanau o mātou whanau. Mātou wa ai ai lo lofa mluanga le leifa. Manuia le taulanga o fo ina atu i lau o fio. Ona o e lava Yesu o mātou ta talo ma wala o tuai. Ala langa le whanau ale tua. Sauninga whapitore ne yaso. O le Filipina lea, o le tino ma le toto ke riso. Le watou tangtanga i mai, o le alofa leo ke riso le ilunga le laulau lea. O le alofa e le whapito. E le whapito si tau tasi po si tau lua. O le lofo Yesu ke viso i lana whanau le lalo langi. E wa tau tangangai mai ai o le areto ma le waina. O le tino ke viso ma le toto ke viso. Amene. Le lofa lea e le uma. Le lofa lea umwhai ai o na e baba ai mai mai tangangai mai. Le fo i wa baba yatu le au whai ngā luenga le neita iao. Se yo tātou te tala. Le tualo mātou ta mā e moni lava e angare lei oe e alofa oe. O lo alofa e le mawae, o lo alofa e le uma, o lo alofa e o le whaababau. Lo alofa lea ua mātou o mai ai se yo mātou mori mawina. Le alofa lea na e mariwa i lunga le sa taulo. Ina ia whaola ina lau whanau. Ma ia whaola ina i mātou. O lo alofa leo a tangatanga i mai ai lau kare sia leo ai rungo le laulau. O lo tino ma lo toto tama. O lo alofa le siri o na tā ua i so se tangata ola. Mau mātou la au angale rei mai lau a fio. Ia mātou langona ina lo alofa lea i so se taimi. A wā o lo alofa e le mawae lea. Pāwhetai tere tama. Vi ia oe masanga vi ia lawa fio. Amen ma amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Le lofa leo ke viso. E lava na mia si o tātou tama whare nganga i apostolo ia viriam. A whaptai le lofa leo ke viso wa ia a mia aere tō tasi. A tu ua le tō te. Vi ia ke viso i lo nā lofa malo nā ngane lei. Ole au tū o le tātou whamantunga le nei tai au. E le whaapito le lofa o le tua. O le lofa e tau longolongo. O le lofa e tū ngotu mai ai tātou. O le lofa e tū taringa. Hallelujah, Lord. Le vangaria Ioane mta upe ono. A mata ma le whai upu mamua. Se iao le whai upu e lima se furu ma le iwa. Le lofa leo ke riso. O mea ia na whetala ia Yesu. A ia i to tonu o le sunako i Kapanaumi. Hallelujah. Le lofa whai leo ke riso. Le wa tātou hao inai tātou. Wa tātou loa ai. Le wha maoni. Ma le lofa matautia o Yesu Keriso. Hallelujah, Lord.
Hallelujah. Le lofa leo le Yesu Keriso, vai mai le fai upe toru su malema. O ole a leto le ola. O le sau ya tau, e le la ina o ia. O le fatua tua mai fo ya tau, e le to e fia inu ia. Hallelujah. O le tuspa ia Samoa, o le la ina. O le tuspa ia palani, fia ai. E te reto e fia ai. Pea, pa e alu Yesu. E te reto e la ina e lo fia ai, te reto e la ina e lo fia inu, pea fai e te alu ya Yesu. O Yesu o lo iai le ola, o Yesu o lo iai le vai o le ola, o Yesu o lo iai me ai o le ola, amene. Hallelujah, Lord, hallelujah. Jesus said, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry. And whoever believes in me, you will never be thirsty. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. The love for Leo Yesu. Hallelujah. La ya toi fete lai fai, ina mata upu lava le tasi, ina fai upu lima se furu ma le tasi. Hallelujah. O wala leto le ola, na luifo mai le langi. Hallelujah. Pe ai se tasi, le nei a leto. E ola ui e whababau. O le a leto te amatua ya te utou, o lau tina lea. Hallelujah. O le tino leo Keriso. Ale o te amatua, mo ola o le lalolangi. E le whapito. Ele nado to tasi beto lua aya vai mai e avatua mo olo le lalolangi. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. But this bread is my flesh, which I will give for the lives of the world. Hallelujah. Hallelujah. O le aleto te avatua, o lo tina lea, o te avatua, mo olo le laulangi. I will give for the life of the world, all the world. All people in the world. Hallelujah. The love for our Keriso. The love of mai, ete ola whavau. We'll live forever. Hallelujah. Ete ola whavau. Pea whai ete ai, i le tino leo Keriso. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Na ia whete lai, a whai tau te lea ai, le tino rata li o le tangata. Pe tau te le inu whai, i le toto Keriso. E leo i tonu ia te o tau le ola. Hallelujah, o le lofa tau longolongo, o le lofa tutalinga, ia te oe maau, le alalanga lea Yesu, na awai, i Kapanaumi, i le malu. Ale le fai wawa wai tatou, ina ia tatou loa, le lofa leo Keriso. Hallelujah, Lord. Hallelujah, o le ai lau tino mainu lau toto. O ia te ia le ola e whavau. O te toi whatuina whai o ia. I le aso ngā taanga. A wālau tina, o le mea ai moni rea, hallelujah! A lau toto, o le mea inu moni rea, hallelujah, Lord! Hallelujah! Wā le ai lau tina ma inu lau toto. O ia te ia le ola e whāwau. O ia whai wa tonu ia te au. O au whoi o te tonu ia te ia. Hallelujah, le kālesi iae, le lofa nao Keriso, le lofa ia o mai ai tātou, e tutaringa mai ai tātou, ina ia tātou loa ia, hallelujah! Thank you, Lord, thank you, Jesus, e kālesi ia le nei tai au. A pai o e sau masamai, a pai e sau manuani whapita auri o whapengai maoe, hallelujah, le toto lea, le toto le whamangalo, o le toto le reinga, o le toto wa whapai ai nai tātou, o tau amia tonu nai tātou, o le toto wa vese nai o tātou mai, o le toto wa vese nai whapita aura le tangata, hallelujah, tātou wāi le tua, tātou lā le lofo le tua, e ala le toto, malona tino, ka le si iaia le tua, o le tua o i o le ola,
Oia le tua, oia le ola. Hallelujah. The name of Jesus is power. The name of Jesus is healing. The name of Jesus is life. Amen. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Kare siaya le tua. Awa ne ngalo ya tātou de lofa leo Keriso. De lofa leo Keriso. De lofa leo Keriso na ia tā pena ai de tātou lo moe. Hallelujah. Wana fai mai. Ale aise tātou lo. Wane aise wha mangalo. Ale aise wha mangalo. Wane aise wha maina. Ale aise wha maina. Wane aise tāuro tonga. Amen. Hallelujah. De lofa leo Keriso. De lofa leo Keriso na tā pena ina ai de tātou lo leo moe mau. Hallelujah, hallelujah, Lord. Kare siaya le tua. Aua nei ngalo ia tātou de lofo Keriso. Aua nei ngalo ia tātou de whamaoni o Keriso ia te oe ma. Aua nei ngalo ia te oe whamanianga Keriso i loa inga ma loa inga. Ia tātou savavali mo Keriso. Ia tātou mana tua Keriso i so se taimi. Aua tātou te whapalapala, aua tātou te avese ina lo tātou whaola, aia tātou mana tua o ia i so se taimi. Mana tua i ngā ruanga, mana tua i aonga, mana tua i tonu e kāresia, mana tua i so se me te aru ai. Le lofa leo Keriso. Hallelujah. Le tua langa, le fiong paia le tua. E le sini le tau langa i le lofa, ana le lofa Keriso. Ana le lofa le tua. E le mawhai o na whātino ina le taulanga ola lea mo i tātou. Ka le siaia le tua ni nei awhia. Nā sauni atu rau whai ngā ruenga le tua. Tufta pina atu le tino ma le toto Keriso. Ie langona ina le tino ma le toto Keriso. I lou lawa tangata. E tau lai lou mawhau i le tua e ala le tino ma le toto Keriso. Le tino lea ma le toto o whape ai on tātou whenua i le nei tai au. Reo rā tā sauni atu au whai ngā ruenga, ia tau ina atu le. I don't know why Jesus loves me. I don't know why He cares. I don't know why He sacrificed His life. Oh, but I'm glad, so glad He did. I don't know why Jesus loves me. I don't know why. I don't know why He cares. I don't know why. I don't know why He sacrificed His life. Oh, but I'm glad, so glad He did. He left His mighty throne in glory to bring to us redemption story. Then He died and He rose again just for you and me. Oh, but I'm glad, so glad He did. Where would I be if Jesus didn't love me? Where would I be? Where would I be if Jesus didn't care? Where would I be? Where would I be if He hadn't sacrificed His life? Oh, but I'm glad, so glad He did. Where would I be if Jesus didn't love me? Where would I be? Where would I be if Jesus didn't care? Where would I be? Where would I be if He hadn't sacrificed His life?
died and he rose again just for you and me. Oh, but I'm glad, so glad he did. He left his mighty throne in glory to bring to us redemption story. And he died and he rose again just for you and me. Oh, but I'm glad, so glad he did. I don't know why Jesus loves me. I don't know why. I don't know why he cares. I don't know why. I don't know why he sacrificed his life. Oh, but I'm glad, so glad he did. Oh, but I'm glad, so glad he did. Oh, but I'm glad, so glad he did. Thank you, Jesus. E wa tātou whālongolongo le upo le tua le nei tai au. E alofa ana o ke riso tutaringa mai a te oe mā. E alofa ana o ke riso e wha maoni. E ana ia whetarai ai. O lau tino o le mea ai moni lea. O lau toto o le mea inu moni lea. Alleluia, Lord. E moni wha maoni. A tātou o i le atua. Tātou te maua mea ai o le ola. A tātou o i le atua. Tātou te maua vai inu o le ola. E te rai Jesu le Samaria na aru tu vai. Ana e loa le vai o te watu ia te oe. E te leto e sau. Ka le si aia le tua ni le te au. Wa umana e si la fia le vai o le ola. Wa umana e si la fia me ai o le ola o ai lea. O Jesu Keriso. Hallelujah, o lau tino, o le mea ai moni lea. O lau toto, o le mea inu moni lea. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Mai o lea lava po na whala teina ai le li o Jesu Keriso. E ia tango ai le arete wa whawhitai ma tofi tofi. Whape atu. Lau tino le nei wa whai ma sui o tau. Ia o tō whaia nei mea ma whamantunga ia tea. O ma whoi o na ai o na si tiara le ipu whawhitai. O le ipu le nei o le whenga ngā whau le lo toto. Ia o tō whaia nei mea ma whamantunga ia tea. Ia so uma tō te wheinu ai. O a so uma tō te ai ma wheinu. Tō te ai la leto ma wheinu nei. Ta ua tu ai. Aso e fio mai ai lo tātou o li o Jesu Keriso. Te i o tātou te tā. E moni lava ta mā. E au ia i mātou o na mātou atu ia te oe. E au ia i mātou o na mātou langona ina loa lofa lea. Wa loa lofa e le whapito. O loa lofa i so se tangata i le lalo langi nei ta mā. Ta mā whawhitai le tongi ola lea na saunia na walo pero Jesu Keriso i runga le sa taulo. Le wa mamā i mātou, wa mangala i mātou. Wa ve seina ai whaare i tonu a lau whana. Ngau mātou la au la wa fio. Na mātou ai ma wheinu le tina ma le toto o Keriso.
ia mātou la ngona ina lo alofa tama. Papa i mai whamamata ma. Ono o Yesu, langa ore tuai, amen e mame. Tātou taria a maua, a umam taria whaisau whapitai le tua. Whaisau whapitai le tua. E ala lei lo nā lofa malo nā angare lei. Hallelujah. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Te pese atu iai. Ele lei le le. Ave sa pati vi ele tua le nei taiao. Patele sa pati. Hallelujah. Pati atua e la watua. Hallelujah. Fatele sa pati e te ia le nei taiao. Hallelujah. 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 O lo le lei o lo fa maoni le lo matu tama. Wa o mato mauti noa. Ele mafaya le oti. Ele mafaya le ola. Pole atali. Mea nei la lo langi tama. O na whae te e se ina i mātou mai lo alofa lo mātou tama e ala ia Yesu Keriso. Nei tai ao mātou whawhetaia o e tamai ala lo tino ma lo toto. Fo I lava le vi inga I la ua fio I le nei tai ao. Anga leila o fio toenga o le nei sauninga. O na lo sua whapele Yesu o mātou ala langa ma wala o tuai. Amene. Tua visau pati na vi ele tua. Hallelujah. Te pati le tangata sau loto. Pati tangata o mauti noa, e le ma vale alofa o le tua ia te tātou. Hallelujah, o manu ia o tangata o taua metorina. E ala le whātua tua ia Keriso. Hallelujah, hallelujah. Ia vi ia le tua le nei tai au. Ia o nai whaasisilanga la iti mo le nofo ilo fo le tātou e kalesia. Ia o le tātou sau ninga le nei tai au. Ia amaea le upufola fola le tua. Ia ona soaila ia lea male ai temba whapitoa e whaafitai e foi ma moli e tātou lo whaanga I Samoa. Ia ona soaila ia lea male slideshow ia iata fo le sunga la apostolo tātou te matamata I le nei tai au. Ia ona whaaiula ia lea I se saunoanga whapitoa foi I le afionga ia le au pepipiri e moli e tātou lo whaanga ma whaamaisenga I le tena ia lavina ma le nofo ialo. Amen. Ia aua te tu ora tātou mafutanga ri tai tātou sauninga. Amen. Whaatalofa le tangata I Talan. Ia sauni mo le ufola le tua le nei tai au. Amen. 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 Ia ona o le neiva yaso ia e toi taliu mai le tātou tama whaleanganga. Ia tātou te toi whaitapo ina I le asale o le anga fua mai. Ia e mo miele talo pe o tato e kalesia e moli atu ai o tato matua whaleanganga I lumo le tua I le tino mawhauwhau si le leanganga ia mise fo il vai mamau ia awale whalinga mai le tua ia la le tato ngaluenga nei I New Zealand. Amen. Mana tua fo tina ia lavina man no fo ia tu sanga moli le aso
I nei taimi o whiangai fo I lātou malu I tau o lo seifuana. Ia mga luenga fo I vai vainga whatangata. Amen. Amen. Ia, sauni lo loto I le tuale nei tai au. Amen. Ia tātou sauni whalongolongo le fionga le tua. Ia, o le sunga I le whaife au o le kālisia pālanga. Ia o lana suna fo I lo vasia. Ia o ia le ala awala mai le ufola le atua nei tai au. Ia o lana suna fo le seu I sui te o lore tātou e kālisia ia vui. Peni le vai. Amen. Ave sau patina vi ia le atua. Amen. Ia, pala watu malenga nga whalo alo. Tulai mai. Tātou sa uni le upo le atua le nei tai au. Hallelujah. Auina maya la ufau. Tātou lau loto I le atua le nei tai au. Le se talinga fia whalongolongo ia te oe. Hallelujah. Auina maya lo wangangasa. Fola fola laua fionga Feta lai maya o elo wali ao falongo Feta lai maya sue mayo Ola upulelei. Ola upulelei. Ua o te ui na whaalelei. E whatonu tonu ai. Lea na o te ui atu ai. Ave mavai e whaasusuai E whaamalosi te avai vai O awafi o ngā ua o na ui ai O afi o ngā o te nau iai O awafi o ngā ua o Mau mātou fia whalongolongo lau a fionga le nei tai au. O foina atu lau au nei lumo lau o whiolo mātou tamai lau whaunga mamana. Fola o e tama ai ina se loto ma se anganga le nei tai au lo mātou tama. Toto se fatu ia te mātou e whasusu o lo mātou li. Ma whatupuina lau a fionga i o mātou ola tama. Ina mātou sa vavali ai. Mata iala I mātou tamai lea meo tonu mai lau o fia tama. Mā lau whaunga mātou te mo mia tamai le nei tai au tama. Ina ia whapena na whauina I lau au auna le nei tai au tama. Hallelujah. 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 E whaatonu tonu ai lea lau te Ave mavai e whaasusuai E whaamalosi me avai vai O awapi o ngā ua o na ui ai
mātou atua. E lei lava seisi upu e whapenana whawhangaina i lo mātou ola whanengana. E lei fwoi seisi upu nā te suia le mano au a whioka. E lei fwoi seisi upu nā te au maia le ola i o mātou tangata. Ua na o le mana o lau upu wha uina le atua. O le upu lea e whailoa ia i mātou lo mātou tuanai ma lo mātou lumanai. O le upu lea lau whio e whasino ala i o mātou o langa. O lau upu lea na te whailoa ia i mātou lo mātou taunuunga. O le ola ma le manuia e whakawanga. Lei tai ao whawhitai atu mātou vi ia oe lo mātou atua. O awa noa ma whainga e whapenana e au mai ai lo mātou o. Lea ua mātou iai lei tai ao te tu whatasi leo ua ao. Ave saupati le tua. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. E ka le sia o tātou tutu lai ai pēr nei tai au. Nei awa noa ma le nei sauninga. O tātou tāpena ina ma o tātou saunia e whapena. O na tātou mana tua ai lo tātou taitai au au. E tu sa o le fisoso ani o le nganga pa ia. Ua mawhai o na tātou tutu whatasi. O se ekalesia, o le Samoa Worship Center i Mangele, e whapenana tātou whawhetaia le atua, ma whamanatu ai le whamaoni, o lona matautia ma le ofo ngia, o ana ngaluenga mamana, e ala i le nganga pa ia, sa moli mauina i le soifua ngalue, o lana au auna. O ia o le taitai au ao, o lena ave ia i le atua le whaalinga, e amataina ma whaavaina ai le ekalesia. O le tamae ma tautia lo na whaatuatua. O se fita tau ma losi. O se sa ta talo whaapuluvanga. Sa ta talo whaafita. Mo sa moa ma le ekalesia kerisiana. O ia o se whai evangalia. O ia o se whai aonga o le upua le atua. O ia o se perofeta le atua. O se leo ma moe. O ia o se whaife au whaauina, ma whaau pengaina e lea nganga pa ia. O ia o le apostolo e kalesia, o le onga te tonunga le mu o tapua inga kersiano i Samoa. Ma le lalolangi, o se au auna e loto mawalalo. E tumu i le alofa ma le whaaloalo. O le na manu maloina, le tele o nganga mo le malo le atua. O le poutu ma losi le tino keriso, ma le ekalesia le atua. O ia o le taitai au au, o ekalesia o le onga tutonu nga le mu o tapua inga kerisiano i Samoa, ma le lalolangi. Ua vala au iai le atua, le susunga i le apostolo, le au auna le atua, ua malanga manu malo, vili amu ma foi. Ua mataulangona ina le leitai au, le mesio le mafutanga ma mae. Ma oe le tamae pele i o matuloto. Ia vi ia ma whamanuina le suafa ma manu o le atua le tamae. Ono o lau soifua whataulanga. Today is the day that we have to pay our tribute to honor the faithful servant of God. Samoa Worship Center Christian Church, Mangere, Auckland, New Zealand, would like to celebrate and give thanks to God to acknowledge His faithfulness, His greatness, and His marvelous work through the work of the Holy Spirit in the life of His servant. He is the general overseer. He is the visionary. He is the founder, the father of great faith. He is the great soldier. He is the intercessor and a prayer warrior for Samoa and all Christian churches. He is the evangelist. He is the teacher of God's word. He is the prophet of God. He is the anointed pastor, equipped by the power of the Holy Spirit, a pastor of all Worship Center Christian Church in Samoa and the worldwide. He is a very humble, full of love and respect. He is a multiple soul winner for God's kingdom. And he is the strong pillar in the house of God and the body of Christ. He is the great leader of Samoa Worship Center, Christian Church worldwide. The late, honorable good servant, Apostle William Mafoe.
as a church, we sorely missed you, Apostle. We salute you and we honor you. Man of God. Hallelujah. Father God, let your name be glorified through the life of your servants. Give a hand for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Ele mawhai ona mātou whaangaloina le atua. Oi mātou nei o le fua o lana ngā ruenga. We are the fruit of his word. Na whaawhanauina lau e ka le sia le nganga paia. Ono sa tangata na ustai ma whaalongo ia te oi. Wa vea ma whaamanu ianga ia I mātou. E mātou te tutu ai le tae aole nei. Mātou manatua. Lau au auna. O le na ofolo na ola e whaapena na whailoa lau talelele. Whatever la au ia. Let your name be glorified. Let your name be glorified. In your name, Jesus. You may be seated. Hallelujah. Fafitai. Oni sa afia finga manilangona. E whaai loa tu ai lo tatu wa mana ia. O le na ia au mai le tala le lei a te oema. O se sta sa fa ta tia lona soifua. Ai o folo na o lai le atua. Ina ia whaia lona fina ngalo. O tafe mai New Zealand nei, le fatu na toto. O na o lona ustai le atua. O mafu ai le ka le sia le nei te tapua iai le atua. E le tatau ai a te oema, o na whaangalo ngō fie le mea na whaia le atua le ala le nei au aunda. O te lei loa i fo i a te oe pe whaafewhea na e whaape ifo. O te le toi manatua o ia. Hallelujah. O nei tae ao. Ona o le tātou sauninga ma le tātou taimi. Wa le maua umani o tātou awanoa tātou te malanga I Samoa. A Samoa o tātou tu whaatasi ai le nei sauninga. E tātou te manatua ai lana au auna. Hallelujah. Oni nei memories. Po nei mawhauwhaunga e manatua ai pēa le sunga I la apostolo. Na ia whaapenana soifua mai le nei lalolangi I le tausanga e tasiiva lima fitu. I le aso mua o ki topa. And he's gone to heaven on the 17th of April, 2023. Amen? Toi titi a toa lona ono sfulu valu, ia e malanga loa. Na taunuu mai le apostolo I le tausanga na te nei, pei au te iloa na whaila sauti naua I nei. Ai toi tu uai tātou e le apostolo ma toi malanga atu I Samoa. I le aso fitu a Perila, lua sefulu lua tolu. Ai alu e lola na malanga, I le aso sefulu fitu a Perila. Whaftai le atua I se ama noa, na tātou tausia I ati. O se ipu maina e afe. O se tau mawhatanga na e tāpena ina. O te langona ma tātou tau whailangona whātas. E alu le tātou ta māman ma lio rona lotu. Taimi uma, e lo tātou uma fo I e māsani o nao. Au whai ngā luenga. O le tātou ta māta I ta, ma le whaletua. O la ua loto, whaamanuia mai le tātou e ka le sia. E ka le sia o le tātou o le ka le sia whaamanuia ina. O le tātou to e tausi lava le alu lo le apostolo. E alu lo no loto, ma lie ono le ngā luenga. E tu sama whaamaumaunga mai o le tasi iwa se fulu. Na mau ai e le apostolo le whaalinga e tau na amata le ekalesia. I lona usta I taita inga ma le whaasino manga le nganga pa ia. O le aso lua sefulu ono I ulai le tasi iwa fitu. Na amata ai le ulua I sauninga. I le whale o le Foscran Building. I sa le ufi. Amata le sa ekalesia wana onai tangata na amata ai.
A le ua tatou mo le mauina ua vala au le atua. Oka se me ua o iai le ngaluenga le atua. Le fatu I titi na totō. Le ua tupu maola matalau lau o atu I atu nu mamau. Ona o le tangata ustai na whaalongo I le atua. O le tausanga lua afe. O le ulua I konferenisi au ao lea le ekalesia. First International Conference na whaia I Samoa. O I na tō fia ai whaife au. E whapenana malanga e tausi ekalesia. O le tasi nei o ekalesia. Na whauina ai le sunga ia manaima. E sau eva ai le ekalesia nei mangele. Amene. A e fua ma e vava ai ai. Mai le nā taimi se I o mai le nei taimi. O lo tupu pea maola le fatu na tato. Amene. Sunga ia to uta na alu I Melpone. O le sunga ia o sasa na alu I Amerika Samoa. Al sunga ia moala na alu I Sydney, Australia. A toi manatu ia I peo la tau ia. O ekalesia ulua ekalesia ia. Na amata mai le taimi lea. Ina ua tatala le fontanga le ekalesia. Amene. So o tato ekalesia la, we are the fruit of the movement of the Holy Spirit. O tatou o le fua o le move o le nganga pa ia. Amene. I le taimi o le whapenana, maa losi le ngalui o le nganga pa ia I Samoa, na wala au le atua I le apostolo, e whaatu le ekalesia. Le lai o mai lava le taimi le nei, o lo tupu pea maola le fatu. Ona o le ekalesia na whaafana wina e le mana o le nganga pa ia. Amene. So we are the Holy Coast Church. Amen. O I tātou o le ekalesia e whapenana ngalua ina e le nganga pa ia. Hallelujah. Te aualai te nganga lotu wha mole mole. Tau mawhai e tau ave pea ma tātou muli muli pea I ala au. Na whaatu langa e tātou taita. Amene. O winga o le apostolo e whaangalunga tā. O se tangata e whau malo I tālonga. E so se tālonga e le lei e le apostolo. O le tangata e sa lakapi. O le tangata e foi e lau iloa I le tālonga lea. E le leila na ta alo lakapi. A kirikiti foi e leila na kirikiti. E so se tālonga e o le vala au le atua o ia o se tangata ua matua le leila na golf. O le tangata e whapenana fi nau malo e le mana o e whaiaina. O lona loto le nā na whaiaile ngā luenga lea. Le o mai lava le taimine nei. E le eise e kālesia e alu alu matu. Amene. O le anganga o le atua o longa lua ina ai le loto le nei tangata. O le e kālesia le atua e te taua na manu malo. Amene. So tātou o taitai ma whanau o le atua na whanau mai lalo le taitai inga a le nei tangata. E iai tātou le anganga lea. Amene. E le te tauna e ola whaiaina. E le te tauna e ola toi lalo. Aisea. O le soifuanga lea na soifua ai le nei au auna. Awana ia iloa le atua le na vala au ia teia. O le atua e ola manu malo. Amene. Hallelujah. Hallelujah. O ni nai mea na lau te manatua ia uia. E tusa ma le soifua le au auna. Amene. Sa mata le tala noa malo tō lua. No whai ai. O te manatua e tusa ma le taimile nei walu ilana malanga. E ile launga na launga ile apostolo I Samoa a o whai le lotu ile whale o tina. No ta ofi ai le upu le orana launga. Le upu foi lea ua umana whaatu langa e le tua o tata waso. Amene. So e te ola ma o ola. Ua umana whaatu langa e le tua. A lana tala le no uta ofia lana launga na whai mai na whai atu a le tua ia te ia. O le mea lea le ngalo ia te au le tausanga. Ma le tele o tausanga na whai atu a ile atua ia ia ola ai. But o le taimi whape nei. Amene. I'm not so sure between 60 and 70. Tausanga ia na whai atu a ile atua ia na whai mai ai. Iluma le kālesia. O le matua na e o ia na soifualu lo. Amene. Le tele o mea na whai. O mea na whai loe le atua. Ua whaataunu uina umala. Na umala na whai le whale o le atua. E whapenana tāpua ia le whanau o le atua. Ai alu lo. O se tala e sili o na whanau noa. Bo uma le whale na ave ia le atua le whaalinga. Ai alu ele itu. Ele ia se ava noa le apostolo. E tu la ia e fola fola le upo le atua te tono le whalefo. O se whanau noanga na. Ai te le iloa le kola le atua. Amene.
Pau ala mea na whai ele apostolo, mai lona taimi le male maa losi au lona si ufafonga sai ai, na tatalo i e whapa ia le whale. Amene, ai maa whau ma ewa ai ai lona loto, e ui ai le tinga ina sai ai, o le maa losi alana i aina, tau ma whai mai ai lava e whaisa tala. Na lole tatalo na, o mai loa tātou tausia. Amene, o mea nai mana tua ai lau au nā lea tua. Mea na whai loa e lea tua ilana au na. Ua fulfill le telo mea. Au te tū whai au mo whape atu. E lea isa isi taimi e tusa ma le manuia o lea tua le ekalesia. Tusa ma le taimi nei. Ia naua e whaafonga i le tūlanga o loo whape. Nana whaanga solo i lo naso. E lea ia ma se whaatinga ina o ekalesia taitasi. He was well prepared for this day. Amen. Na ia tā pena mea malava. A alu ele ai ia sesi e whapena na a whaina. Amen. A o mana onga malangono o tangata. Ua fia whai mea lelei mo lana sunga. Amen. O se tangata e misia. Ona o lona loto i le atua. Amen. Paua leo le mea na tataloa i le atua. O lele i tau nuu mai. O le mamadu. And this is the only thing that he received from God. O lele I fulfilled. O le o mai o le mamalu o le atu. Amen. But we trust God. Amen. You never know. Po le menga lau mak wele kue avak. Si fai loa yele mele kaunga fai. Amen. Ya avela so pati le atu o nei tai au. O manatu e whapena, na tala noa atu whapena. Si e wawa ai ma e toi langona ai. Si o tātou tama. Wale o toi langona lona leo. Amene. O se mea tate wawa ai pea. Ma tilo i ai le nei taimi. Le tele o ana la unga. I taimi ia wa a mata o na whapena na whai wi ulona malos. E tala noa ale au na le atua. O le langi ma le ola e whapapa. E tala noa e tapena le tangata o le atua I le ola e whapapa. Amene. Ko te ofo ya te oe. Pea e le langona ina le tā ua o le nei sa vatu. Amene. E wha iloa mai lava ilona soifua o ia o le tangata ua tā pena e alu I le atu. E maa lie pe au toe mata inisi o ana launga. E pe ia la toe launga ya te ia. Pe a toe amanatu ya ile aso le walu. Amene. Aleluia. Ave leo saupati le atu o nei tai au. Nei tele se tala. Ai tātou wō le whionga le atua. E maua se upu wha malosi. Mo I tātou le nei tai au. E maua mai le tusia le Ioane Evangelia. Lona mata upa sful maltas. Evangelia Ioane, lona mata upa sful maltas. E fia whaitau ina mai le whai upu e luas sful maltolu. Se ia whaangata mai le luas sful malfitu. A maua lau tusi whai mai amene. Ngai ko lua amenge ngai amene mai. Ioane sful maltasi. Whai upo e lua sful maltolu. E whaangata mai le lua sful malfitu. Amene. Ia, ma na ia lau tangatanga ia o lewa ili tato whaitau tusi. Whamulmole lau sunga, whaitau mai loa. Ua whetala iatu Yesu ia te ia. E toi tu mai lo tuangani. Ua whai mai mareta ia te ia. Ua uiloa e toi tu mai lava ia I le toi tu I le aso ngā taanga. Ua whetala iatu Yesu ia te ia. Ua nei o le toi tu ma le ola. O le whātua mai ia te ia. E ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata uma e o e whātua mai ia te ia. E le oti lava e o I le whakavau. Po ua e tali tonu mai ea I le namea. Ona whapea mai lea o ia ia te ia. Ioe, le li ie, ua o tali tonu lava. O oe ke riso le alo o le atua. O le maliu mai le lalolangu. Amene. Wa e masani le tala lea. Tamaitai o mareta. Ua whapenana nau lona loto e fia. O atu ia Yesu. Ma Yesu. Anai nei e le oti la salo. Amene. A lea lava e tau mawhai atu ia Yesu.
O hau nei o le toi tū ma le ola. O le whaatua tua mai a tau. E le oti lava ia. Amene. O le soifuanga ma le olanga lea tātou te iai. O le unga lea o mea uma. E iai le aso. E peo na utala no atu. Ua uma o na tuu whaawasenga i le atua o tātou waso. Amene. E iai la le aso le atua e wala aua ia, wala aua ia. A le tala lea. O le tala ia la salo. Ua whapena na ua oti whai mai ua whapo. Talu ona i le tunga mau. Ua le nofo le lei Mareta ma lona uso Maria. Ono le alo lofa i le mafutanga lea. Nau lava e fia o ia Yesu. Ia ola la salo. A ua whapo. Amene. Ai whai mai Mareta se Yesu. Ana ei nei. E le oti. La salo. Amene. Ole. Au tu e au iai se langona le leitai au. Absent from the body. Present with God. Absent from the body. Present with God. Te amaletino. Ai whaatasi ma le atua. O le tasi leo fe au. Na la unga i la apostolo. Wa manatu le leitai au. O te toi avatu ia te oe wha manatu le kalesia. O le fe au lea. Na la unga ai e peia o la unga o ia ia teia. E fua i le aso nei ma le taimi lau alua. Amene. Ai ua o mai e wha manatu ia te oe. O na iai fo i lo waso. E iai lo waso. Amene. A lea fai mai Yesu Kariso. O au nei. O le toi tū ma le ola. O le wha tua tua mai ia te au. E uia ina oti. Ai ola lava ia. Whawhiwhenga sa o lea mea. E oki ai ola. Amene. Whai mai Yesu ia Mareta. O le whaatua tua mai ia te au. E uia ina oti. Ai ola lava ia. E lei wheso o kai le leila upu nai le mawhau whau a Mareta. Amene. Na sau Mareta malona nau lau ta inga ia Yesu. Ai lai whai aku Yesu. O hau nei o toi tu ma le ola. Ai whai mai Mareta. Ia wa uloa e koe ku mai laso ngā kaanga. E le oki lo kuange. Amene. Whai atu lo ia Yesu. O le whaatua tua mai ia te au. E uia ina oti. Ai ola. Amene. O le hale winga o le upu ia i tātou. O lona winga. O lau whaatua tua ia Yesu. O lau tali tonu wina o Yesu. Peke oki la. E ki koe ola. Amen. Ronga winga a e kali kongo mai whakukua ia Yesu. Po le hali kai me wala awa i oe le atua. Wala awa i oe le atua. Ie ka aki e whare kingo ia i lalo le palapala. Ala ola. Amen. O se fe au e lui tawina i oe lui tawina ia. Amen. Jesus told her, I am the resurrection and the life. Anyone who believes in me will live even after dying. Amen. Nisio to singa. Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Amen. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he died, yet shall he live. Do you believe this word? Do you believe this word? Amen. A eoti etea? I can see. Amen. O tangata whātua tua a eoti e? Ola e ke ola. Amen. Nei e lo ki fo ngale fero wa ila wala. E lo ki ngala ola ala fero wa ila wala. No. Amen. O le tangata uoti le tino. Ala ola le nganga.
Amen. O ila le moli moli ai e Yesu ya Marita. Marita, ele o kila salo. Ola ola. Amen. Iu e lo tala. Sau kama I fafo lai fusi o fa po mai ma ko bonok il japo. Amen. A fe au le fia moli mo oema. E kalesia. A o mai le vala au le atua ya te oe. E ke amale kingo le ngai le olanga le ngai. Ala ke fe loa I molo tua I le ola e fa. Amen. Au ai nei e soifua e peia I le eiso fa moe. E peia o e ma le lalo langi a koa. E ke ola e peia o lo ngu mongi le ngai. Kau ke ngofo le olanga ngai e kako meo le fai. Ko kongi au ai ka alafu, ko kongi au pili. Amen. Ai loa, o tangata avala au mai le atua. E ke oki le kingo le ngai. Ala ke ola I le ola e whababau. Amen. Au ai nei e ola ke masalo salo. O ke va ai aku le kilo mai le sanga pi nga ke le ola ngonga le leile winga o ngai upu. Amen. Se I ai loa, e ila se ke oki ai. Amen. E ke le soifua e whaavavau le olanga le ngai. E lua a wala ka ko ke o I le ola e whaavavau. Amen. Ole oki. Ma le sikianga le ka le si. Ia ngā whelau e whaapea ke le fioki ki fiaru sikianga. Hey. Whatever way, but you need to know. This is the truth. Amen. When you die, you shall live. Amen. If I feel long at the chairman lo walu lea I le ola lea. Fa feel ai loma e maukingoa a e oki e ke alu le ola lea. If I feel kari kongu lo loko a mai le vala au le kua e ka kia lo kingo I ala ke alu le ola e whauwa. O le fe au le na le tau moli atu le nei tai au. Amen. Ma lia yo kala le fefe au pi le sia sale nga mala unga I mako service lokpala. Mai kala le fefe au. Ele lei. Ai langa. Ai lei. Amen. Ele leia. Ele lei le walu la poskolo le manguia malola e fa. Ai langa ya. Boka ku le ko fa longo la poskolo. Boka ku le ko fa ia. La ka ku le ko fa longo yang ala unga. Kai o lo ia le technical le technology ngai kai mi ka ko va ai yang ala. But the real person you can see la ele ko va ai. Amen. Ale melna aman wi ai lo wola mo lo soifua. Ka ki ko fa kau mo William lo la fa va. Amen. O la wa lu akul ka ko ma apostolo. Wa leva fa kali mai so teoria. Amen. Waleva fa kali mai siko inga masilo makua fo leo ka ko ekalesia. Silo makua va. Amen. La waleva fa kali mai. Ia male mau ango fa penganga wa ela ko samo. Amen. Ia la fa penganga fi kau. O ia bele la ko la poskolo la fo mai le wa sa o alo sa. O esele ma ngai on ngai mea. Amen. E mga kuai le kala fa au fo le fa makala ku. Wala ku le ola fa va. O koe fe kawil ko malo mo long ko lua fa pela koe fe lo mo long me Yesu ele ai sa o koe alu lalo ele mele ka le fai wala ko malo e manga ele me amen ele ngala fa ngongori amen ele o se fa ngongor ka ko mele e mong ya la upo le tu amen hallelujah fe mai Yesu au nei o le tu malola o le fa tu mai ya chao e ui lava ina ola lava ia. Roma e valu sutasi fa mon. Ai a fai e nofo I tonu ya te o tau le nganga o le na tue fatu mai ya Yesu na ye woti. E fa aola mai foi o tau tino au anga vale le na tue fatu mai ya ke wiso na ye woti. E lo na nganga o lo nofo I tonu ya te o tau. E toi a? E toi fatu mai a? Ia, maloa. Koe fai kau mai wha mon morela sunga toina.
Ai a fai e nofo i totonu ia te o tou le anganga o le na toi fatu Mai a Yesu na ye woti. Ia. Paola mai foi o tou Tino a wanga vale ila. na toi fatu mai ia keriso. Na ye woti. E lo na anganga o lo nofo i totonu ia te o tou. Fela no foi. Ai no foi ko ngoe. E lo ngo foi se me ala no foi tonu nei. Amen. O ila langa moli moli ya Yesu la upule ya mareta. Ia ilo mareta. Le nganga le no foi tonu oe. E mafanga ko fa ku mai la salo. Ole mana to tu o Yesu Kristo. Amen. Ala foi ya Yesu. Lea. O ha ule nei to tu male ola. Ale kusi mai Paulo. A fai no fo le nganga na tonu ya te oe. E mafai le nganga le na to fa tu mai Yesu Kristo. Ono le nganga le no fu tonu ya te oe. Amen. Hallelujah. Pe mai Yesu o le fa tu mai ya te. E u lava ino oti ai ola lava. Amen. Le tala no il tangata fa tu tangata tel tonu. E kusa pe ke oki. Ala ke ola. Amen. Ai sea, wo fa na fo wina lo wolanga. Wo fa na fo wina lo wanganga. Wo e tel tonu me talia. I lo loto o Yesu. O ia le ala upumoni ma le ola. Ia le su fa ma le ono pa ono fa mole. Su fa pa ono. Fa mai Ua fetala yatu Yesu ia te ia. Wa nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. Pe ale ui mai ia te. o le tangata fa tu le na. Wa e tali tonu ma e talia i lo loto o Yesu le fa mai o ia le ala upumoni ma le ola le se kasi alu i tama. Pe ale talia Yesu. Amen. Yohane su tasi lufu lima fa mole. Wa unai le tu ma le ola. E le se tasi alu atu le tama. Pe ale tali tonu o Yesu le. Amen. Hallelujah. Fa mai wa tali tonu ma fa tua o le toto Yesu. Wa fa mangalo ai au wanga sala ma wanga sala. Ta tau tangata fa tua. Le tau tala i le upula. O le fa tua mai a tau, ya. E ui na oti ala ola. Ai sea, wa e tali tonu o le toto Yesu na maliulunga le sa tau wa mangalo i oe mangalo ya. Wa maua i lo wala i malo. Wa sawhanga ai oi lola e fa vavau. Amen. Mo Yohane e lima fa upa su tasis fulua. O le nei fo i le mau. Ua fo ai mai e le atua ia te tātou le ola whaavavau. O le ola lava lea ua ilo na alo. O le ua ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le ele o ia te ia le alo. O le atua. Ele o ia te ia le ola. Amen. Tu fai tautasi a fa mole ia. O le nei fo i le mau. Ua fo ina mai e le atua ia te tātou le ola whaavavau. O le alo lava lea ua o le ola lava lea ua ilo na alo. O le ua ia te ia le alo. O ia te ia le ola. O le o ia te ia le alo. O le atua. Ele o ia te ia le ola. Le ola le fai mai a Yesu Kristo. Amen. E ui na oti ai ola lava ia. Ale ai la le alo le tua ia te oelo ia te oela. Amen. Ona winga e te tau le tātou soifua maola mo tātou tali tonu o i tātou o whanau o le tua. Na whanau ina e ala i le mana o le toto Yesu Kristo. Amen. O lewa e talia ina Yesu e vema lima u whaola. O e talia le alo. Amen. O lewa ia te ia le alo o ia te ia le alo. O lelo ia te ia le ola elo ia te ia le alo. Amen. A ele kalia le alo elo ia ke o le ola. A e kalia le alo o e kalia le ola. Amen. A le ola lana fa yatu a Yesu o le fa tutua mai a tau. E ui oina oti a. Lai ola. Amen. E ka le sia le tua. Awana imama ya te oe upu nei o le fionga le tu. Amen. Hallelujah. Ma le si vaenga o le oti o le tangata fa tua o le oti o oe mo le oti o a. Amen. Fe mai e ui ana e oti a lai te ola. Amen. E leo tau tala i le oti le lalo langi le nei ma e sa vali ai le o langa le nei. Me ka o le oki whaile nganga. Le o le oki leo le kea marikingo a lau ai ola i lola i whavavau. Amen. Mo te Salonia 5 su tolu su 5. Ia matua mana tua i la tau ma le alofa. O na o la tau maluenga.
ia outou nonofo fefi le muai matou te ai o ia tu fo'i ia te outou le au soe ia outou apoapo o iatu ia e amio fa'atalanoa ia fa'amafanafana ia e loto iti ia fesoasoani ia e o vaivai ia outou ono sa'i tagata umalava ia outou le tau iatu e se tasi le leanga i se tasi tagata ai outou tau sisi e le aunoa i le mea lelei o le tasi i le tasi atoa ma tagata umalava O mo te sala ni e lima whamanmuri. Mei o lava na e oti e lo o tangata kerisiano uma e lo o fioti o laimo moe. Sorry, ole mta upo e whamanmuri. So su e wha mta upo e whamanmuri apen. Mo te sala ni. Ma tō te whai atu fo ile nei mea te outou le fionga le li. O i tātou e ola ma te toi se ia fio mai le li. Tātou te le mua i e o momoe. Amene. Wa a whai tātou te talitonu a maliwe su ma toi tu mai. E wha pe fo i ona au maia e le tua whaatasi maia. E o momoe ona o Yesu. Amene. So o le oti lau tangata kerisiano. E le oti o lai moe. Amene. Le whai mai paulo i. E le mua la kuku kanga lai fiola. Amene. E koe mua mai kaka i lai momoe. Amene. O oe la pe hao mai le wala au le atua. Alo walua e ke moe inga. Amen. E whiu e whapea wa fia alua ki fia moe. Ole. E whaile leia le iwa e saungi ke moe. Ia vea kore kangi mai le fia alua le. Amene. O tātou o tangata whātua ia le taimi e whapea nana wala au le atua ia te oe. A e oki la, e kile o alu, e kile oki, o la ke moe. Aisea, e koe whafangu mai oe le ola. Amene. Auange ia ke oe le mangaku ngā e oki mai oki ia. E woki oki ia le mea. Amene. Tātou o whanau o le atua, o le whatu lea lena to tō tama apostolu. Amene. O lau o ia iai. Amene. A leu koe la unga kumo kākou. I ke isa si wa vave mai a leu ka penga aku le mele mo oe. Amene. You never know. Young ones, young youth. You have to remember this word. You never know your time. Amen. When God calls you, at least you know. You died, but you shall live. Amen. Ai lo le oti mo oti ai lava. Amen. Ono winga e oti atu le tino, ko e oki le ola e whaavavau ele maua le manguia. And this is the thing you need to know. When you miss heaven, you never miss hell. I say this again. When you miss heaven, you never miss hell. So le mela na tāua i tele lo whātua mai tele tonu ia Yesu Keriso. Wa o ia lea o le toe tūma le ola, o le whātua mai a te au, e ui ai noti. Alai ola. Amene. Kako ua uma le ola e whaavavau. Amen. Whai mai o te alu le ola e whaavavau. Ai o kouari. O le ale ola e ko ki fia mangao. O ke alu le ola e whaavavau. That's it. Amen. Tau tino lau ngutu. Talitonu lau lato. E au mai ai le ola. Amene. Ile o se me whakanga whai. O lau kau ki ngonga le mo li mau mai le nganga paia. E koe whai aku le langi a hoi. Arameanga le si ai lau a awali. Amen. Si ilo wa au le tua. Laki kali kongo ke halu le ola e whaavavau. Ua ke ola masalo salo. Pe mai lau po le tua o kaka masalo salo. E le aise me kasinga ke maua. Amen. Ia kako wala ma kako mau ki ngoa. O lo kako wala le o langa le ngei. Au lo whasingo manga o le ola e whaavavau. Kei lo o lo maku pala nganga ko mai le aso nga whaangau wa Yesu Keriso. Ma le aso nga maliwai. Au mai ai le ola le whaavavau mo kako. Amen. Le lau koe kau i Yesu ya mareta. O le whaatua mai a tau. E ui ai ngoki. Alai ola. Amen.
kele oki ngako wo yai. Amen. Whaafitai le atua I tangata o le kalesia ua whala au mai le atua lai o fia lai o manuia. O lau lato whailoa I mo lato matai. Amen. Au tātou le whaapenana soifua mai. Si au ke o le whakamala. Amen. Whaataua nei upu I lau soifua ma lau ola. E le ai se maa lio leo langa le ke ola I le lalo langi le ngei. Ai o mai le so wala au le atua. E ke le mau ki ngopo wheme ke anga iai. Like I said before, if you miss heaven, you never miss hell. Amen. And you were the fruit of the Holy Spirit. You were built up and you were generated to see heaven. Amen. Na tia e ma fa pena na fa malo sia lo wolanga. I e mo le ola fa va. Amen. O le fatu le na o le tatu tamata I tai ma le onga na pena na fatu le kale sia. Ia maua e tangata uma le ola e whaavavau. Amen. O le ale taunu unga o le tangata whaatua. Whai mai o le auna le le ie ma le whaamaoni. Ulu whale mai o le fia o lo wali. Amen. Ma tai o e luas lima whai upa luas utolu. Ona whai atu ai lea o lona ali I a te ia. Ua le ia. Le au auna le ie ma le whaamaoni. Ua e whaamaoni nai me iti. O te tofia o e pule I me tele. Nā ulu whale mai I le fia o lo wali. Amene. E ke fia whaafafonga I ngā upu. Le au auna le ie ma le whaamaoni. Ulu whale mai a. Amen. E ke fia whaalongo iai. O ke fia whaalongo iai. Ka lela wāwhai mai. Le au auna le anga ma le whaamaoni. Ulu fale atu ia I whafo le mea o loo tau whai ele. E ke fia whalongo iai. Whao ngā la fio ngā le tua. We need to serve God from your heart. Amen. Aua ke ola whakamala. Po le hale makua, po le afo le malosi, o le hale mele ke mawhainga whaia mo le atua. Whaia na ia whapenana vi ia I le atua ma ia ei loa. E ke o le ola e whavavau. Amen. Ia e luaku whakalofa mai a pela amo ia ke oe. Ia e luaku kai whakalofa mai la aposkolo ia oe. Ai lo le fiu la aposkolo. Oi, so le vela wali e masenga piko mai lumo le kalesia leo ke lo vai pia. It's to challenge us. Amen. O le soi fuanga nga le ka ke ola. E ke le foi ka la wa o le langi e fe mai e vai a sorry. O le kele yo la wali fai fusiua ngai masangi. O la eve. O kele o ka umama inga al pai o la whainga alweng. Al me moni lava o lui tau mo tatou lava. Amen. O ke fia whaalongo fo ia ui iai. Well done servant, come in. Welcome. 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 I lo le kalaku efa me. Oh, sorry, I don't know you. Really? Sorry, I don't know you. Please turn your book. Look at the very back page. I don't know you. We have to be serious. Amen? Awangi ma maya tato. Afa peo le ala fua le ma le mele na maya le nganga o le tua tato te uia. E ala le teita inga le tato tama apostol. We should follow. Amen? O ai fo yo le afa penana mai le tu e fa penana sui le tu langa lo yo langa o. We need to obey and listen. Amen. Hallelujah. Lua Timoteo e fa upo fitu mo le valu fa mo mo. Ua o tau le tau o le lei. Ua iu ia te au le tau sineonga. Ua o ta ofi le whātuatua. O le lei. Ua te wina mo wau le pale o le ame o tonu. E fo ina mai ia te au I le alava aso e le ali I le whaamasino ame o tonu. E le ngata fo ia te au. Au I lato umalava o e fia I lona whaari mai. O le mea na e taun tatou maua. Amen. E tatu taunu umalava I le taunu unga o le tatou tamo enga. Every race there is an end. Amen. O lau kamo enga ma lau kamo enga. E le iu le lalolangi ngei. Kako ke u lau lai whaafa. E kako kulim ka ia le mea lea. Amen. I e manatu ma e loa.
e le aso e whaapale ai oe le atu. O lau ngā luenga le sa whai atu i lau nei. Ia e tamo e malpuna wai mai vava ai lau atua lea na wala awina oe. Amen. Hallelujah. Ono le tātou taimi. Manatu o la fionga le atua mo i tātou. O lo tāpena mai e whanau mo se aitema. E whapena ana sanga wha mausali ina i pēr. Ma sanga wha manatu ina i pēr. Lo tātou amana ia ina o le tātou tama apostol. Amene. E lau ngani le tātou e kalesia au e te alu wha mulmole. Ama e alo le video show. There's an item and then the video show. Wha mulmole pa i o le tātou e kalesia. Ma whaina tātou angai uma mai lava i. Tātou wha sanga uma i tua. Lala i lalo lau whai ngā luenga me mātutua. A lo le kalesia tātou wha ta milo. Ai se whaile tala mulimule le tātou tamama tua ia lau pepe wha mulimule. Mo onga lava ma vale vale alofa. E tātou te manatua le tātou tama apostol. Ile nei taimi o le soifuanga. Whaaftaita mai lau upu, whaaftai lau wanga le leile nei tai au. A vea lau upu o se whatu e tupu maola matatoi o mātou tangata. Ia mātou langona, lau wao mai ma lau feta lai pei o mātou ola. Anga le lei o e tamai lau o fionga. Ia vea o se whatu e tupu maola e pa ma la penana ola ilo mātou olanga. Ia mātou loa ai lo mātou wha moi ma le mātou taunuunga. O le manuia ma le ola e wha wavau. Wha manuia lau e kalesia wha wau mai langa lua nganga pa ia. I wha pa wawina o nei sauninga se ia wha iwina. Ai fo i le vi inga ia te oe lo mātou atua. Ona o Yesu avele o saupati le tua nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.
whafaletua. E lava mai pēla on sa, o le lava e whaawawa tū tātou kol kalaimen nei tai au. Le la atu tanga i mai. Nisi o ata un whaintu whātasia. Whapenana tātou toi wawa ai ai ma tātou toi mana tu ai pēla na wauna. Tātou te maa apostol. Wherever I go, I talk to the Holy Ghost.
because I know He's with me. Sometimes I say, I thank you for being with me. I thank you for being a good comforter, counselor. This kind of, I'm sorry, Holy Spirit. I'm a little bit naughty today. See, I talk to Him like a friend. Even though I can't see Him in my eyes, but in the faith and understanding in the scripture, He is there with me. Akeia, awa o ia e kali whaariari ia joe. Melele kalesia, ia, loko kere mausa. Pakanga ho e lea kua rei keimi kau ke ui ai. Pe o pe se me maria ho lele ia o kau ngā hoki mea le kalesia ngei o loo whai. Ai lea whai ma. O le mea ka ua, o loo wha pe ngāo kako whako whai le au paia. Amene. Au whai langi lato whoronga. Ai a whape ngānga au aunga kako i le ri. Amen. E pole alawa le mea tūlai mai. Ia e saun. Pai tangata reo tawtafa. Are you ready, my sister? Are you ready, my brother? Yes, I'm ready. Are you ready? Amen. Mili e wao, mili. Patia. Whamolmole pa i o tato o whainga ruenga, na li liu o lau na whoa, e whasanga i tua o tato e kale sia, nga isa o mai ai iluma i whamolmole. Aua te tu o tato whale nei, lela tato wanga i atu i whai wina o tato sauninga. Whamolmole, au alpi pole le taunga no whoa. Nali liu anu no whoa, whamolmole, alala mai loi lalo le tatou taimi. Whamolmole lava. Ia, angai mai loi le tatou whainga ruenga, alala i wholoi lalo whamolmole. Sene. Penny, whaavi, whainga le whamolmole. Whaavi. O mai umai, nei, whamolmole, angai uma mai ai toi. Whamolmole, Sumai, please, can you all come here? Alala mai loi lalo le tatou o whainga luenga ma tatou tamaa ma tina mātutua. Ia o nisi nai ma whaina so atu iai ia, whao ngā tūna whoa.
Au le lo le ka le sia ngai uma mai lava itua I fa mole. Fa mole o tatu Jamie. Fa solo mai. Tatu Jamie. Please. O mai John. Yeah, please move in. Tight up. Yeah, mana ya, susoi for John, vamos. Yeah, lawan na. Angai mai o tau lai tua. Si manga ya cameras famut. When you guys ready, just give me a sign, please. Le au na le ia ma le whamaoni I nā uru whale mai ai le fia o roari. Whawheiroa I aktu I le komiti ngā rua o le Kalesia Worship Center, Christian Church Worldwide, I lau sunga I le suita taifono, lau sunga pasa to outa aloari. Lau sunga le whailau tusi ao, pasta moala, sui o komiti lau sunga pasta le ala I sa, se purona wa nanu salali. Lau sunga pasta le uli e riko, o le whai lau tusi ao, o le Worship Center I Aukirani ma New Zealand. Lau sunga pasa tele whale au. Whawhairoa I atu I ainga I le whale tua I a le vina ma le nofo alo. O ainga tupu, o Paolo Mangafa, o wo ma o mea mai al sunga le apostolo, I a pasta Williamu Mafoi. Wapea a inga, le whaletua I a le vina, ma le whanau. A pia le alo le tuitonga, lo rua to rua la waki ma motu apua.
Sa talaua ma le mamalu ia te oe whareata. A pio raua fionga whaamuina o tu pia. Whapea le usori ma ta mapaa ma le mamalu li sau whainga atua. Whareata. Tangange o le pa ia mawarunga i le fio alo sina. Ma le whaifale o salvarasi, le mamalu li whale tolu ma le waina lepa ma tui sa mau. Whapero i atu i le au au le Kalesia Worship Center, Christian Church, Samoa ma le larolangi atoa. Natu o le avea le leo e whai mafufonga tau moli, o le sunga le whawhengainga i a pasa le uli, ma le whaletua i a eroi, le uli ma le Kalesia, Worship Center i Mangere Sae i Aukirani, New Zealand. E whaleo ma moli le nganga whawhitai. Whawhitai tere, ma tātou vi ia le atua. Ona o le walawina o le na auauna, le sunga le apostolo. I le whātaunuina o le ngā ruenga, a wale whaolaina o le larolangi. Ma moli le whawhitai lau soifua tautua i lau sunga le apostolo William Mafoe. Whawhitai, talitonu wa tupu maola na ngā ruenga. Wa tere tovine, wa tere puna vai, wa utu vai ia i nganga e to tele, o le au kersiano i a Samoa ma le larangi atoa. Mori atu le nganga whawhitai mātou talitonu, sa le whai ato tasi le ngaruenga pe whai sau finangalo. Sa e wha moe moe ma e wha tuatua le walawina ma le musumusunga ma le ngaruenga le nganga pa ia o le atua. Mātou talitonu, e ui na wafe malanga, le whai ngā malanga ma wawhai rangi le turi ngā sia. A upu moni, sa e whaia ngā ruenga le rei wai ui a te oere tau sirionga. O ngā ruenga le rei sa e whaia e muri mai a te oi. Pia vea pori rei a wanoa tāua, mātou te mamoli atuai wha mai senga. I le whale tua o le sunga le apostolo i a le vina ma le no whaalo. Tainane o ainga e fia, o Paolo mangafa o woma au mea mamae, a le sunga le apostolo. Pasta Williamu Mafoe. Le fio le alo le tuitonga, lo lua to rua, la waki mna mula ulu. Sa te la laua ma le mamalu whareata. La wa fionga le tupia whamuina ma le usori, ta mapaa ma le mamalu i sau whainga atua ma whareata. Tal tonu warangia ai, maota e fia, waiala e fia oile ta marfale, whaper matua patau ave ma lo latua rua. Ia mataia, ma le mamalu li sa whainga whareata. Su se iuli ma le whoiarii, ulungia ma sa ulungia ma le mamalu ia whareata, walangia fwoi tau toa boa. Fio le ngawha o atoe ma le turua sa tunu whonu. Le mamalu ia i la ua matua ingoa ia ale maulu mo la ainga. Le patalainga i le wa ulu, ma le mamalu li whaleata. Ka ngange fwoi le pa ia mawalunga i le fio alo sina, ma le fwoi whale o salvarasi, le whale tolu ma le waina lepa ma tui sa mau.
Ta tonu e ui na uafe moe le whai ngā maranga le sunga le apostolo. A le upu moni, ua mapu atu o ia aolo tātou wari I whaola. Ua mapu atu lo nā nganga, I le ola e whaavavau, ua maea o na saunia mo le au kersiano. Pau o le nei, lau sunga le apostolo, whaapetai mo ngā ruenga le nei. Ia iai pēr le whaamawhanwhananga le atua man whaamaisenga, I le whaletua le tinai a le vina mo le no whaalo mainga. Le kalesia o au worship center wai, tātou roto tele ma tātou tutu mau le atua, ma whaau le ngā ruenga wa uma o na saunia, ma tui na mai e le nau auna le sunga le apostolo. Mo mori atu alo whaanga o le sunga le whawhiangainga I a pasta le uri e riko, le whaletua ia e roi e le i riko, le pa I o le au le ka le sia worship center I Mangele Sae, I au kirani I New Zealand, tau ina ia lofangia e le atua, ia pa se toa, ai toi tu lai se toa. Ia manuia tele le wha moe moe, ma le alo atu I toi sauninga wha mawai o le sunga le apostolo. Tātou wha manuina le suafa o le atua, ma le nganga wha alo alo, wha fitai. Tātou whaamawhai atu, I e wala au I manuia tele lau malanga, lau sunga le apostolo. Whaitawina upu e tolu, ona tātou alalanga whaatasi lea. Ia tasi lua tolu. Ia manuia lau malanga, lau sunga le apostolo. Tu mau mai, lo wanganga, moa. Tafia mafuta, maoilo, mamanu. Apa maya, oa alofa, ia olai, seua no. Sou ole sami bunitia lela ia ole langi ai tu mampeano now ia Sami unitia lela ia ole langi ai tu mampeano now ia te oe o lau
O mātou sa afi e whinga mo se o mātou ta maa apostol. O lau au nana e wala au ina. O le fuale nei o le fatu na ia te tō i te tonu nei e ka le si. Mātou te mana tua i pēa lo wanga le leita mā. Ua e wala au ia te e leo mawhai o na mātou whaangalo ina. Lea mātou te whapea atu ai whawhetai tele lau matamā ele nei tai au. Whawhetai lo au ai mai, whawhetai lo whesoso ani mai. Ua na o loa nganga pa i e utu fia ai le loi mata malingi ma le loto mawhatia. O oe mātou te mawhanawhana ai, o oe mātou te loto te tele ai. Nei tai au ia whaia lea mauvi inga le tua. O a mea le leina whaia lau au auna. Wa o ngai o mātou o langa. Mātou whape atu le tua. Pale ai oe la ei ai oe. Le vi inga o le whamanu o le whanetanga. O le poto o le o tamau a inga o le mana male malos. Ia fo i lava lea ia te oe. Anga le lei toi sauninga ma fuafuanga uma. O lona toi aso le tu. Ia i lo file mu ma lo wanga le le. Whamanuia i lau ai ka le sia i le toi te liu atu. Ia malu tia pelo mātou ola i au anga le le. Ia i lunga ia i mātou le manuia o e lo mātou atua sili sili ese. O le tamai au le mana ma le malosi uma lava. O le atua e au me uma. Ia vi ia oe. Whamanuia i le au ngā lulua le tai au lau fai pese le power team, le media team. Ti a kono ngā lulu. Ma eo sa tu la ia whaia lau whina ngalo le tai au. Ia la ei oi le vi inga whamanuina oe lo mātou atu. Lo mātou a lii ma lo mātou whaola. O le sa mātou tapua i ma mātou ala langa ia le tai au. Ala langa le ka le sia le tua. Amen. 1, 2, 3. To God be the glory. Forever and ever. Amen. Ia manuia tonight. Bà luôn